Degongor, ibe horunga happe phul, mui nije nije create gocchonge ai de. Ibe mane hono alamottun noi, hono jone request no goron. Mo mone hone mane ei design-an create gocchonge, henjan lage so sale. Jigune beginner ebode sigor, sigunore mane sigunotte gome explain guri dongor. Ar jigune nahi expert, sigunore do hono explanation no lage ter. Te phullo ittun duri suru guribade ai de. Ek jur tuliba, di jur peleba, ek jur tuli, di jur pelana iyot hoi jur? Ek, dui, tin, ser, pach jur tuline, di jur pele ek jur tulana, di jur pele tin jur tulana, ser jur pele ek jur, di jur pele ek jur tulana, ser jur pele tin jur tulana, te di jur pele ek jur tulana, di jur pele iyot pach jur tulana. Ek, dui, tin, ser, pach jur tulana. Te ibe ekko suk ai de, video bo clear obatte mui patte ekko suk mane explain guri dongor, te ekko mane explain guri dim ar ekko suk. Mui mole idi song hoi donge o, te ekko ittun dhurinei, ibe dusra sukko hoi dim be ai de. Ek, dui, tin, ser, pach jur tuli, di jur pelana, ek jur tuli, di jur pelana, ek jur tuli, pach jur pelana, tin jur tuli, ek jur pelana, tin jur tuli, pach jur pelana, ek jur tuli, di jur pelana, di jur tuli, pach jur pelana, te iyen repeated obo pach diyan sanne ai de. Te phullo hoi bodoli peba so. Ek, dui, tin, ser, pach, so, sat, at, no, 10, 11 obo phullo de. 11 obo gadele malen bonile sukko gulole ekke obode ai de phullo. So phullo. Dol dette dai. Ikko suk, ikko suk. Durottun ikke degede ai de, te henjan lage so.